السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأطهر وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام فقد أنواره النجم والقمر وقف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر وانشق إيوان كسرى وملا وانكسر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك دينك يا الله يا أرحم الراحمين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. Puji syukur, marilah sama-sama geutanyoe memuji dan bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla, senantiasa oleh Allah telah memberikan taufik dan hidayah-Nya kepada geutanyoe banmandum, sehingga lé geutanyoe banmandum hingga óh malam nyoe, hingga óh detik nyoe, mantong na keinginan, sekaligus mantong na keukuatan untuk selalu memperhambakan diri kepada Allah. Pula, seulaweuet bernada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe curahkan keu pangkuan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah sanggup merubah akhlak segenap makhluk yang hidup di atas permukaan bumi ini. Di mana sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe mi, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe dalam keuadaan jahiliyah, hana ileumé agama, hana beuet teungiek-ngiek teuntang ilmu agama. Tapi beureukat lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe mi, manusia beurubah menjadi manusia nyang peunoh ilmu peungeutahuan. Kana ileumé agama, kana beuet, hana lé teungiek-ngiek teuntang ilmu agama. Nyoe mi nyoe na. Mi lôn pakai, mi nyoe lôn pakai. Hai cupo hai, sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe hana pri keumanusiaan, hana rasa sosial, dan berakhlak kureueng aja. Tapi beureukat hadirnya Baginda Rasul di ateueh peurmukaan bumoe nyoe mi, keuadaan manusia beurubah. Dari hana pri keumanusiaan, uroe nyoe kana pri keumanusiaan. Dari hana rasa sosial, uroe nyoe ka meumiliki rasa sosial. Dari akhlak kureueng aja, uroe nyoe hana lé kureueng aja. Oleh sabab nyan, Lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe rahmatan lil alamin, jeuet keu rahmat ban seukalian alam. Pula, seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe meuseulaweuet keupada para al-sahabah beliau seukalian, nyang mana oleh para sahabat nyang hana pri-pri dan hana habéh-habéh rasa seutia para sahabat dalam membantu Rasulullah untuk geujak peurangkab he geupeugadôh jahé nyang na bak geutanyoe manusia. Seuhingga manusia nyang udeb nibak masa nyan dan manusia nyang udeb óh lheueh masa nyan hana lé udeb dalam keuadaan jahil, yakni udeb dalam keuadaan meuyeumbah Allah Azza wa Jalla. Sampai-sampai lé para sahabat gadôh sayang keupada aneuëk, gadôh cinta keupada peurumoh, bahkan cukôp le dum harta-harta nyang jeuet keu keureubeuen dalam seuh prang. Bahkan lé para sahabat rela syahid di medan juang demi untuk keujayaan Islam. Disinoe mi, disinoe abu, bila mana tapeugét saboh peubandingan kiban peungorbanan geutanyoe uroe nyoe ngon para sahabat jameun mi keu agama jiôh that-that ka beda. Geutanyoe uroe nyoe mi nyang na taseumike uroe malam beungoh seupôt sitok-tok keu eumpeuen pruet saja-saja. Keu peukara agama, jeuet na, jeuet hana. Nyoe ngon kon hai mi meutuwah lagée ulôn tuan peugah bahwa ureuëng uroe nyoe nyang na geuseumike sitok-tok keu eumpeuen pruet keu harta keu kaya saja-saja, han neupatéh jeuet neukalon dalam gampông-gampông. Nyoe peue kon ata ulôn tuan peugah. Uroe nyoe hai mi meutuwah bék lôn peugah jiôh. Cuntoh nyang ka biasa, meuseu hana bak gampông droeneuh disinoe na bak gampông gob. Ladôm meuáh cakap lôn peugah bak droeneuh mi meutuwah. Aneuëk miet ladôm i gampông saboh minggu ka tan jijak beuet. Saboh minggu, kon dua uroe, kon dua malam, saboh minggu. Lé geutanyoe yah lawét nyoe paleng tatanyong i rumoh bak aneuëk, "Peue nyan gam? Hana kajak beuet lagée kah malam nyoe?" "Keu ulée gurée, reuncana malam teungoh barô lôn jak." Lé yah lawét nyoe ladôm hana geupeupanyang lé, ka geupeumada óh nan. Tapi haci kheueh meuseu siseupôt hana ikoh naleueng leumo. Meunyoe surah ureuëng peurara leumo saban lagée bak kamoe Bireuen. Siseupôt hana jak rabe leumo. Nyan lé yah i rumoh geuteunak aneuëk miet, geuseueb aneuëk miet i rumoh gara-gara hana ikoh eumpeuen leumo. Ya, masya Allah. Ladôm cupo meutuwah ata talang pinggang mai geuteumé cungke. Seubab bak leumo jih mi watée trok buleuen haji jeuet tapeubloe, na péng, na eumpeuen pruet, kaya teuh bak leumo nyan. Meunyoe bak beuet, dang-dang leupah that aneuëk miet, bék peukaru tanyoe ODP. Ladôm meuáh cakap mi lôn peugah, aneuëk geuh i dalam pesantren. Uroe nyoe, na ma na yah, uroe nyoe meuseu malam nyoe ka geupeuseuôb bulukat, singoh geunak treun u blang. Jak seumula. Na ma na yah uroe nyoe cupo, baroe jak u dayah, jak cok aneuëk u dayah, geujak hu bijéh lam blang. Meuseu tapeugah lé geutanyoe, pakon han neupeupah mantong ureuëng 100 ribée, bah idéh keudéh aneuëk miet bék neupuwoe. Geujaweueb, 100 ribée ôn mirah, eumpeuen pruet. Jeuet gadôh beuet aneuëk geuh meulimong malam, gara-gara geujak hu bijéh bak aneuëk geuh meusiuroe dua, keutimbang geupeuabéh péng 100 200 ribée, eumpeuen pruet. Nyoe nyang lôn peugah nyoe mi jeuet keu salah saboh bukti bahwa ureuëng syiek uroe nyoe Han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike cit tok-tok keu eumpeuen pruet, keu harta, keu kaya saja-saja. Keu peukara agama, jeuet na, jeuet hana. Kemudian, bahasa keumuliaan ulôn tuan, yang terutama sekali ulôn tuan sampaikan kepada gurée ulôn tuan, imum syik masjid di dalam gampông geutanyoe nyoe, dan juga hormat mulia lôn tuan sampaikan kepada imum meunasah, keuchik gampông, peutuha peuet dan peutuha lapan, nyang mana lé ureuëng nyoe mi nyang telah seksama geukeureuja untuk keupeuntengan gampông dan untuk keujayaan geutanyoe masyarakat. Pula sigoe teuk hana kureueng rasa mulia ulôn tuan sabe-sabe lôn tuan sampaikan keupada gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée ulôn tuan nyang ka beurhadir maupun gurée-gurée ulôn tuan nyang beurada di sekitar teumpat geutanyoe nyoe. Istimewanya mi, hormat mulia, nibak malam nyoe lôn tuan sampaikan keupada umi-umi, abu-abu, dan cupo-cupo seukalian, nyang mana lé ureuëng droeneuh mi nibak malam nyoe nyang ka rela neutinggaikan rumoh, neutem duek mi meutuwah di ateueh tika nyang beureumbon, nyoe mamandum neulakukan lé ureuëng droeneuh mi deumi untuk neujak deungoe acara dakwah Islamiyah. Seubeulomnya mi lôn tuan teuleubeh dilée meulakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh, teukadang dalam dakwah ulôn tuan eunteuk kureueng seulera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng. Nyoe disinoe mi, abu, lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Teuma pakon neupeugah lagée nyan Teungku, meunoe mi. Kareuna ureuëng uroe nyoe óh watée tatanyong mamandum geujaweueb, jak bak dakwah Teungku. Tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Kareuna le that macam lawét nyoe ureuëng deungoe dakwah. Le that macam lawét nyoe, le that bagoe lawét nyoe ureuëng jak bak dakwah. Lôn tuan malam nyoe mi sidroe lôn peugah haba. Seudangkan nyang deungoe haba malam nyoe mi meureutôh droe, bahkan leubeh cupo meutuwah meunyoe tapeusapat syik putik tuha muda. Lôn tuan sidroe lôn, lôn peutrok heuet ureuëng ramé. Nyoe lôn beuet jaroe di ateueh ulée, sungguh-sungguh tidak ada daya dan upaya untuk bak lôn tuan lôn peutrok heuet ureuëng nyang beugitu ramé. Karena banyak kekurangan di sana sini. Walaupun demikian mi, malam nyoe lôn himbau, meunyoe ék jeuet, sigohlom abéh dakwah mi bék lé tawoe, bah abéh dakwah eunteuk, barô tabeudôh saban-saban tajak woe. Nyoe lôn peugah lagée nyoe mi, bék neujak pike droeneuh han lôn bi woe droe nilée, mat na soe deungoe haba lôn, kon. Kon. Mi, ilôn lôn jak bak dakwah lawét nyoe mi hana lôn peususah droe lôn lé, keu na ureuëng ngon hana ureuëng. Ilôn nyang peunteng mi meutuwah, watée lôn jak, khanduri mugreb ka lheueh geubi, mi ka lheueh lôn mat, assalamualaikum ka lheueh lôn kheun, tinggai kheun sigoe teuk sagai. Ya. Meuseu teungoh lôn peugah haba neubeudôh neujak woe. Neubeudôh neujak woe, beuneujak woe neuh keudeh. Awai neuwoe droeneuh meuseu mi kan, awai kuwoe droe ku. Hai lôn watée lôn woe eunteuk ngon Teungku Ramadan hai, biasa. Kaya eu lé panitia hai. Di haba nyan. Ya kan? Hai ureuëng nyan pih, haban geutanyoe sit punya perasaan. Ata lawét nyoe payah main perasaan jih. Ada panitia pih pengertian harus rayeuk. Perasaan. Cupo, ho neuh, nan deungoe mantong. Buet peugét dakwah hai mi meutuwah kon buet mangat batée neuh. Peureuséh lagée geutanyoe peukawen aneuk. Hai, neumeukhanduri teuh hai mi meutuwah singoh keu aneuk neuh. Nyoe kon malam nyoe neuduek reuncana. Dua buleuen ka leupah cupo meutuwah, taduek reuncana, taduek pakat, ubena syara-syara taundang cupo meutuwah bak pesta tapeukawen aneuk. Nyoe lôn bi bandengan biôh. Trok bak uroe H mi meutuwah, lumo keubeue ka lheueh neusie, peuntas mi meutuwah ka lheueh neutarek tenda, peulaminan ka lheueh neupeugét. Linto barô, dara barô mi meutuwah ka iduek sandeng khanduri ka na. Teunyata trok bak uroe H, meusidroe jamé nyang neuundang tan troh mi. Lôn neuk tanyong bak droeneuh biôh, ék weueh até neupeuhan cupo? Weueh lah. Ai, Meunan cit panitia malam nyoe cupo. Buet peugah dakwah kon buet mangat, beuneuteupeue. Lé panitia dakwah cupo meutuwah, padum buleuen nyang ka leupah geujak bak lôn keudeh geujak peugah watée cupo. Bék neupiké mangat peugah dakwah. Hai, na panitia dakwah lawét nyoe mi meutuwah, mulai bunoe uroe hana pajoh bu hingga malam nyoe cupo. Han leupah bu, sakét takue geuh. Mata geuh u langét sabe geukalon keudeh geutangah. Na ujeuen peue hana? Ya. Mi, nyang jeuet keu panitia malam nyoe kon gob, kadang-kadang aneuëk neuh. Nyang jeuet keu panitia malam nyoe cupo meutuwah, kadang-kadang kon gob, cuco neuh, meulintée neuh. Nyoe lôn peugah han lôn bi woe ilée mi meutuwah, kon gara-gara lôn. Peue cit, bék weueh até aneuëk neuh, bék weueh até cuco neuh, bék weueh até meulintée neuh cupo meutuwah. Mat seumangat lom geupeugét acara ukeue mungken cupo leubeh meuriah daripada acara malam nyoe. Kareuna sukses acara malam nyoe mi, lôn neupeugah bak droeneuh beu, kon gara-gara panyang lôn peugah haba, tapi sukses acara malam nyoe, dum na éh neutem peungon acara malam nyoe, nyan kheueh éh nan sukses acara geutanyoe malam nyoe. Peungorbanan droeneuh mi meutuwah hana rayeuk. Peucuma poh 8 malam that nyoe cupo. Neusôk bajée, neusôk jilbab, neujak droeneuh sagai keunoe, paleng meunyoe na tika ubé-bé paleuet neuba. Abéh dakwah neubeudôh neujak woe, mi neuwoe droeneuh cupo meutuwah, lôn peugah bak droeneuh beu, panitia gohlom geuwoe. Droeneuh ka neuéh mi meutuwah malam nyoe, panitia mantong geulheueh cupo meutuwah tenda-tenda nyang ka geutarek. Bék weueh até ureuëng nyoe mi, lôn peugah bak droeneuh, mat seumangat acara untuk ukeue lom cupo, bék lé neuwoe mi sigohlom abéh dakwah dan tabaca doa. Nyoe harapan lôn bahagian daripada support untuk panitia-panitia ke depannya. Kan jeuet meunan cupo? Jeuet. Lôn jeuet wie dua neuk sira lôn dong aju bah. Buka. Bék beungéh aneuëk muda gampông nyoe teuk. Penghormatan yang cukup raya panyang kepada pemuda dan pemuda-pemudi gampông, gampông punya ya? Gampông Tampui yang tercinta, di mana mi lé pemuda dan pemudi Gampông Tampui nyoe mi mulai bunoe uroe ka neutem neumeususah payah neumeururah bak neupeusiapkan mimbar, nyoe mamandum neulakukan lé ureuëng nyoe mi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Di sinoe mi membuktikan bahwa aneuëk muda Gampông Tampui malam nyoe mi kon bak meu'en bola mantong meusaboh. Kon bak meu'en chip mantong meusapat. Kon bak piep sabé mantong meusaho. Tapi trok bak peudong agama Allah, mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé zameun nyang seureuba hana meuoh saoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh gampông, beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal nyang begitu mudah. Karena ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh gampông meumacam-macam curak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma Teungku, penting dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan? Ulak penting. Bila mana dalam saboh-saboh gampông mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet lagée buet geutanyoe malam nyoe, yakinkanlah, insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh gampông hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, hana peue meulumpoe buet nyan akan seuleusoe. Cit kana ureuëng nyang peukasoe, cit kana ureuëng nyang peureuloh. Oleh karena nyan, penting that-that dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan. Teuma pakriban cara Teungku dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan? Islam mengajarkan, bila mana lé geutanyoe ingin dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan, beuna dalam gampông nyan majelis taklim. Peugét majelis taklim. Hana tapeugét di meunasah, peugét di seumeujid. Hana tapeugét di seumeujid, peugét di balée-balée pengajian nyang na dalam gampông-gampông. Peubuet teuma Teungku bak majelis taklim nyan, piep batée, meu'en bakong, kon. Tapi peue cit, mita teungku bloe kitab beuet bak teungku. Karena meunyoe saboh-saboh gampông ureuëng ka na beuet, nyoe até ureuëng nyan ka leumoh. Cara seumiké pih ka meusaboh, tujuan udeb pih ka meusaho. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh gampông ureuëng beuna beuet banmandum. Adoh. Bunoe bak Teungku Ramadhan kiban ka peugah. Na kajak beuet peue hana? Na peue hana? Nyai kah ôk keu geuniréng soe cuko nyan. Bak teungoh tinggai lagée geuleupak. Kah. Pandua keu lagoe. Peue jeuet meunan? Maté listrik sang teungoh koh ôk, ha? Nyai ukoh ateueh beu teuk beuh. Ha. Mi. Seuhubongan panitia mi neuundang lôn tuan nibak malam nyoe mi dalam rangka memperingati Hari Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buka bèk lé riôh, bèk lé riôh, bèk lé riôh. Ha. Lôn peugah abang ma that, peugah abang ayah keu saat. Beuh? Awak droe keu bèk riôh-riôh. Ha, kan? Meuseuteungot, ka tamong aju keudeh lam meulasah, ka éh aju. Beuh? Bèk riôh-riôh inoe. Nyai kah tukoh HP kacok. Ha, nyang beugöt. Bèk roh ulèe-ulèe keuneuk lah habéh. Ha. Bèk pakak-pakak woe mak, beuh. Bèk pakak-pakak woe mak. Meuseu han éh lé deungoe, beudôh jak éh aju. Eunteuk watèe habéh dakwah eunteuk teungku peugoe eunteuk. Beuh. Ha, bèk batat-batat, bèk batat-batat. Ha, bèk batat-batat, bèk riôh-riôh. Ha. Hadirin mi ngon ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang harus tateupeue lé geutanyoe mi, nyang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulahé Rasulullah keunoe u bumoe, buet inti daripada Rasulullah, buet pokok daripada Rasulullah adalah liutammima makarimal akhlak, yaitu untuk menyempurnakan akhlak manusia. Awai dilée mi manusia sigohlom lahé Rasulullah ulok-ulok. Dudoe lahé Rasulullah gadôh ulok-ulok nyang na bak manusia nyan. Awai dilée manusia kureueng aja, artinya hana iéleumé agama. Dudoe lahé Rasulullah cupo manusia berakhlak, manusia beragama. Akan tetapi, nyoe akan tetapi, seiring dengan perkembangan zaman, manusia nyang neukeubah oleh Rasulullah berakhlak, berbudi pekerti yang baik, beragama, bacut-bacut, bacut-bacut, manusia uroe nyoe, akhlak dan moralnya ka mulai ditelan mi meutuwah oleh perkembangan zaman. Na neudeungoe? Lôn ulang lom sigoe teuk, bék hana neutupat masalah. Watée awai ureuëng hana agama, lahé Rasul meuagama. Awai dilée mi meutuwah manusia hana meuakhlak, lahé Rasul manusia berakhlak. Seiring dengan perkembangan zaman, manusia bacut-bacut, bacut-bacut mulai digiring, termakan, artinya akhlak yang sudah ada, uroe nyoe hanco, budi pekerti yang telah ada reuloh gara-gara dimakan oleh perkembangan zaman yang serba fitnah. Mungkin dakwah lôn malam nyoe mi teulakée meuáh, Abu, para jamaah sekalian, mungkin hana saban lagée gurée-gurée nyang awai-awai. Lôn tuan malam nyoe hadir di teungoh droeneuh, mungkin kon iéleumé nyang lôn sampaikan, akan tetapi kehadiran lôn tuan malam nyoe mi meusijeuem atau leubeh bacut, hanya sekedar ingin membicarakan atau sedikit selayang pandang tentang di mana bahwa kehidupan geutanyoe mungkin uroe nyoe agak jauh berbeda dengan perkembangan ureuëng zaman. Artinya, geutanyoe uroe nyoe dapat tabandingkan, apakah akhlak generasi uroe nyoe leubeh lagak ketimbang akhlak generasi-generasi nyang neukeubah lé indatu-indatu geutanyoe awai? Atau seubalik daripada nyan, akhlak ureuëng jameun cupo meutuwah leubeh lagak, leubeh indah ketimbang akhlak geutanyoe uroe nyoe? Lôn awali mi deungon sikrek hadis nyang pernah neuucapkan oleh Rasulullah di depan para sahabat menyangkut deungon kondisi Islam di akhir zaman. "Yusyiku umamun an tada'a alaikum," neupeugah lé Nabi, "kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Yusyiku, meunyoe istilah ureuëng beuet, yusyiku nyan saboh watée nyang cukup toe. Toe that-that ka masa neupeugah lé Nabi di ateueh umat lôn, di ateueh ureuëng Islam, di mana keuadaan ureuëng Islam nibak masa nyan akan diserbu berbagai macam penjuru, akan diserang berbagai macam daerah, berbagai macam tempat akan diserang, peureuséh neupeugah lé Nabi, bagaikan makanan di atas meja hidangan. Di mana meuribée boh jaroe, meuribée boh mata, diluek, dicaluek, dipajoh makanan nyang na dalam saboh hidangan nyan. Kiban kondisi makanan bila mana meuribée boh jaroe keunan lam pingan nyan? Kiban nasib makanan bila mana berbagai macam mata tertuju kepada makanan tersebut? Sehingga kondisi Islam óh watée lagée nyan terpecik, kondisi Islam darurat cupo meutuwah, para sahabat neutanyong, "Apakah kehidupan umat Islam singoh sedikit, wahai Rasul?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Tidak. Bahkan umat Islam bak akhé jameun singoh neupeugah lé Nabi, leubeh le ketimbang geutanyoe uroe nyoe." Ho nyang tajak, pat nyang taduek, di mana pun geutanyoe beurada, di sinan ada umat Islam. Hana seucara mayoritas, na seucara minoritas. Akan teutapi, keuadaan umat Islam singoh neupeugah lé Nabi, peureuséh lagée kuboh bak binéh laôt. Kuboh bak binéh laôt cupo meutuwah. Hana payah tacok tagawoe mat gadôh kuboh. Seb deungon angén kuboh nyan gadôh keudroe. Kuboh nyang na bak binéh laôt, hana payah taba raga, tajak kuet mat gadôh. Seb cupo meutuwah deungon ombak laôt, deungon riyeuk laôt, kuboh gadôh keudroe. Meunan tamsilan geutanyoe umat Islam bak akhé jameun. Umat Islam banyak, akan teutapi umat Islam tidak bersatu. Umat Islam banyak, akan teutapi umat Islam mudah bercerai-berai, mudah diadu domba. Generasi-generasi Islam masa nyan neupeugah lé Nabi, di mana dalam pergaulannya, karakter Islamnya, mereka sudah mulai menyembunyikannya. Artinya, hana pede lé meunyoe bahasa geutanyoe. Sehingga iboh karakter Islam, hana galak lé dalam pergaulan Islam, itamong dalam pergaulan-pergaulan musoh-musoh Islam. Sehingga watée di saát nyan, ureuëng Islam hana saboh kheun lé. Ureuëng Islam le that ka pandangan, sehingga ureuëng Islam tidak bersatu. Watée di saát ureuëng Islam tidak bersatu, nyoe akan gadôh keukuatan nyang na bak ureuëng Islam. Hilang keukuatan bak umat Islam. Nyoe kheueh mi meutuwah, abu meutuwah nyang dipreh-preh lé kafé-kafé laknatillah. "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi cupo meutuwah, kan han item meungon ngon geutanyoe ureuëng Islam, item, tapi na peue diharab. Kafé Yahudi nyan cupo meutuwah, kan han item geusuek bahô ureuëng Islam, item, tapi na meunalah nyang diharapkan. Peue atra nyang diharapkan lé kafé nyan bak geutanyoe ureuëng Islam? Beutatem keubah agama droe teuh, beutatem cok agama awaknyan. Hadirin para jamaah sekalian, Islam uroe nyoe mi meutuwah dalam keuadaan darurat. Islam uroe nyoe aduen meutuwah teungoh diprang. Cupo, na neuteuoh darurat Islam uroe nyoe? Nyoe lôn peugah nyoe leubeh ôk. Dan bak ureuëng lôn teuoh. Ilôn meuseu ata nyoe lôn peugah, lôn teuoh cupo meutuwah, meunyoe nyoe lôn peugah hana galak na. That teuk keuneuk woe. Dan ureuëng meunyoe lôn peugah bah teuntang agama bahaya that-that uroe nyoe cupo teungoh diprang, nyoe hana susah keu ureuëng. Peujeuet, sabab kon eumpeuen pruet nyang tapeugah. Tapi aci keu meuseu tapeugah, 2023, BLT hana bagi lé. Bak geuduek cupo meutuwah teugeuncot geuh, na ya ék darah. Ya ék darah, gara-gara hana péng lé BLT. Sabab eumpeuen pruet. Lôn peugah beu ôk bak droeneuh. Mi. Bahaya-bahaya agama jameun cupo. Hantom pernah tadeungoe mi meutuwah, ada orang yang berkomentar yang bahwa su azan nyoe saban lagée su asée. Nyoe bahaya. Geunteng-geunteng agama jameun, hantom pernah ada wacana pemerintah yang bahwa kurikulum pendidikan nyoe agama dihapuskan dan akan digantoe deungon budaya. Nyoe bahaya rayeuk. Mi, Abu, ho ka droeneuh nyang muda-muda. Maka jih lôn sabe kupeugah, Islam uroe nyoe teungoh diprang. Soe prang Islam? Kristen radikal, Wahabi, Syiah, komunis Cina. Uroe nyoe cupo meutuwah, Abu meutuwah, teungoh diprang Islam secara habis-habisan. Nyang leubeh beubahaya, Abu, kafé uroe nyoe, musoh Islam uroe nyoe, iprang geutanyoe kon deungon budé, akan teutapi iprang geutanyoe deungon ideologis. Peue ideologis? Peumahaman. Tateukeudi nyang prang geutanyoe uroe nyoe komunis Cina, meuseu. Ipeutamong peumahaman komunis lam ulée generasi-generasi Islam, sehingga peumahaman Islam nyang awai dilée sudah ada dalam ulée-ulée generasi Islam, iteubiet u luwa dan itamong peumahaman komunis Cina. Sama dengan jih udeb dalam Islam, dalam bumoe Islam, sedangkan di dalam ulée adalah peumahaman komunis. Nyang keujeuet uroe nyoe Abu, nyang keujeuet uroe nyoe Abang, lôn peugah bak droeneuh. Hanjeuet keu saboh hireuen teuh, bila mana na aneuëk ureuëng Aceh, na bansa Aceh nyang caci-caci ulama, nyang beunci para alim ulama, nyoe bék hireuen neuh. Pakon? Jih beutôi bi Aceh, jih nyoe ureuëng Islam, kon-kon Islam. Akan teutapi dalam ulée jih uroe nyoe adalah peumahaman komunis. Nyoe lôn peugah bah nyoe leubeh, untuk baru lôn peugah bah laén. Nyoe óh watée lagée nyoe mi sang-sang dan kon sang-sang, peue atra nyang pernah neusampaikan oleh Abu almarhum Abu Tumin, nyoe uroe nyoe sudah terbukti. Dalam muzakarah ulama di Aceh Timu masa nyan, sang puluhan tahun nyang ka leupah. Dan atra nyan na dalam YouTube-YouTube geupeuék lé ureuëng nyoe. Peue atra mi meutuwah neupeugah lé Abu almarhum di blah-blah deh. Lôn peuingat gata-gata nyoe, nyoe tupo bahasa Abu. Lôn peugah, lôn sampaikan lé lôn, lôn riwayat lé lôn. Uroe nyoe neupeugah lé Abu, ka na kelompok-kelompok yang tidak bertanggung jawab, mereka ingin memisahkan gata-gata nyoe neupeugah bak masyarakat, deungon kamoe para alim ulama. Nyoe beutateupeue racun bagi gata. Bila mana atra nyan ka teujadi neupeugah lé Abu, nyoe nyang poh ulama singoh, nyoe kon gob, akan teutapi anak orang Aceh itu sendiri. Uroe nyoe ka trok dan ka terbukti. Memang hana aneuëk ureuëng Aceh imat parang Ipeuduek bak takue abu memang hana. Bak takue pimpinan dayah, para alim ulama memang hana. Tapi cacian-cacian, kebencian uroe nyoe lewat medsos dan sebagainya, itu merupakan satu senjata yang ka berhasil yang diciptakan oleh kafé musuh-musuh Islam untuk menjatuhkan para alim ulama. Deuh. Nyoe meunyoe lagée nyoe kupeugah hana muphom, ikée hana kutu'oh peugah lé nyoe bak ulôn. Peue atra lôn peugah nyoe cupo, bahwa uroe nyoe geutanyoe nyang jeuet tameumusoh kon lé ngon kafé tok. Tapi aneuk ureuëng Islam uroe nyoe ka berhasil dijadikan keu seunjata kafé, sama dengan geutanyoe akan tamuprang ngon bansa Aceh ureuëng Islam droe teuh, sedangkan kafé uroe nyoe iduek diatô bagaimana strategi yang dimainkan oleh musuh-musuh Islam. Mi, nyoe malam nyoe lôn pakat meunyoe neutem. Meunyoe lagée nyoe ka kondisi agama, mari cupo. Meunyoe peureulée singoh maté droeneuh, lusa raya aneuk bék jeuet keu bijéh PKI beuh. Meunyoe peureulée abu, singoh maté geutanyoe, lusa raya aneuk bék meubalek iman beuh. Wajéb ubak geutanyoe uroe nyoe ma, wajéb uroe nyoe bak geutanyoe yah. Sigohlom maté geutanyoe, peusaheh peukara itikeuet aneuk, peujroh peukara agama aneuk. Jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam, ahli sunnah wal jamaah. Bék jeuet jih cupo meutuwah ureuëng nyang gila-gila syariat Rasulullah. Hék that cupo bak tapeulahé aneuk nyan, cupo, abu. Hék that bak tamita raseuki cupo meutuwah bak tapeutroe tapeurayeuk aneuk nyan. Bék jih jeuet singoh keu nyang gila-gila syariat, beujeuet jih cupo meutuwah keu teuntra bagi agama. Nyoe watée kupeugah lagée nyoe kadang-kadang ureuëng han ék geumuphom, artinya meunoe. Ah watée geudeungoe kadang-kadang geucukéh ngon geuh, peue atra ka geupeugah Teungku Bukhari nyan. Ék mungken singoh maté geutanyoe aneuk ireuloh iman? Cupo, hai, nan deungoe mantong. Meunyoe bak agama cok, meunyoe bak, hai. Hana nyang han mungken uroe nyoe beuh meunyoe ngon eumpeuen pruet. Beuneupatéh kée peugah. Hai. Matang Geulumpang Dua hana jiôh ngon teumpat kamoe tinggai cupo. Nyoe nyang lôn peugah beurita 3 tahun nyang ka beulakang. Sidroe aneuk ureuëng Aceh daerah Matang Geulumpang Dua cupo meutuwah, dan ata nyan hana peue tapeugah, hana meupeukara. Pakon? Na bukti ata nyang tapeugah. Barakon watée gampông Quran bak jaroe, uroe nyoe ka kitab Injil, dan nyang leubeh beubahaya daripada nyan cupo, jeuet keu peundeta. Mungken cupo nyan. Mungken. Nyang hana peugah mungken, po tra. Dan cukup ramé cupo meutuwah aneuk-aneuk ureuëng Aceh. Uroe nyoe hai mi meutuwah, itamong kafé, iboh agama Islam gara-gara eumpeuen pruet. Meuseukon lagée kée peugah cupo meutuwah. Keujadian aneuk miet i Malaysia, aneuk Aceh nyang geupuwoe lé Haji Uma keunoe uroe nyan, nyang geupuwoe lé Haji Uma u Aceh, dudoe geupeutamong Islam lom lé Abia Jeunieb. Watée saát diinterogasi, pakon jih ikeubah agama kafé cupo meutuwah? Peue atra jawaban jih? Gara-gara eumpeuen pruet péng, Abu. Nyang keujeuet bék neupeugah han mungken. Bék neupeugah han mungken. Mi, ilôn malam nyoe mi meunyoe lôn peugah bahwa muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam ahli sunnah wal jamaah, bék jeuet jih cupo meutuwah nyang gila-gila syariat Islam. Kadang-kadang ragu lôn. Ragu lôn. Kiban han ragu mi. Óh watée tatamong dalam gampông, watée tajak dalam gampông cupo, óh watée taeu muda-mudi uroe pat gadôh, malam pui peubuet. Kadang-kadang meuáh cakap cupo meutuwah. Bék lé tapeugah ibeuet cupo ibaca kitab. Ipat, iafai tikui 50, muphom cupo meutuah geubageue padim. Ladôm Al-Qur'an mantong cupo muda-mudi Aceh bak mai phon kon han jeuet baca. Han neupatéh jeuet neutre sigoe malam nyoe. Nyoe peue kon ata lôn tuan peugah. Meunyoe kon neukoh punyoe kuh bah tinggai hinoe singoh kuat cok. Ladôm ureuëng tuha i gampông cupo mah cakap kupeugah, cuco-cuco geuh kana. Watée tayue baca Fatihah, geumamoh Fatihah, geumamoh kon geubaca. Nya. Nyang meusti tatanyong lé geutanyoe, "Abu, droeneuh Islam peue kon lé watée ka ku-eu hana meu'oh sagai lé droeneuh?" Hai, lôn lhée goe gantoe bendera ka Islam. Peue ka peugah lôn? Lhée goe gantoe bendera, aléh tupo bendera geucok. Bang, droeneuh Islam peue kon? Ilôn mulai nek-nek kukon Islam, peue ka tanyong lom. Tapi óh watée tayue uroe nyoe peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bék lé tapeugah tayue afai tikui 50, bék lé tapeugah hai meutuah tayue baca kitab. Al-Qur'an sendiri yang menjadi imam daripada ureuëng Islam, na ureuëng Aceh uroe nyoe mi nyang hana jeuet baca Qur'an, bak ma geuh phon kon han jeuet. Han neupatéh, jeuet neutre sigoe malam nyoe, nyoe peue kon lagée ulôn tuan peugah. Dan yang menjadi persoalan uroe nyoe peue atra? Manusia sekedar han jeuet baca Quran, han jeuet keu saboh malée lé. Pakon? Karena manusia uroe nyoe ka hana dimalée lé nyang sepatut nyan payah tamalée, ka dimalée nyang sewajar nyan hana payah tamalée. Lôn ulang lom sigoe teuk, peunteng nyoe. Manusia uroe nyoe mi ka hana dimalée lé ata nyang sepatutnya payah tamalée. Nyoe na phai talôn peugah. Dan ka dimalée manusia uroe nyoe ata nyang hana payah tamalée. Nyoe persoalan. Contoh jih meunoe, aci keuneuk simak. Contoh jih meunoe. Aci neudeungoe meunyoe hana memang paih contoh nyoe, lôn peugah contoh laén. Sidroe ureuëng dalam gampông mi, ureuëng tuha geuduek bak keudè kupi. Koran mantong watée geumat, cupo meutuah meubalek, ulée Jokowi u yup. Meuseu, nyoe meuseu tapeugah. Dah, hai drop nyan tapeugah. Ini Bapak Budi hana geutanyoe kheun. Ini Nenek Budi pih hana geutanyoe baca. Kira-kira meunyoe gampông Tampui nyoe cupo, ureuëng nyang hana jeuet meubaca, soe kheun? Ureuëng tuha, bangai, buta huruf. Na malée geuh, malée geuh bak ureuëng gampông geusöm. Walaupun uroe nyoe ka jeuet keu toke meuseu nyan, bon bak ureuëng inong jipeugöt. Bubek teuku, bubek teuku lé aneuk buah han jeuet baca. Ka saboh. Sidroe ureuëng tuha lam gampông geuduek bak jaboh jaga, an en ôn hana geutanyoe kheun. Ban ben bon pih tan jeuet geuh, Abu Tausi leubeh lom tan jeuet geuh, sabab geupeugah gusi han gét lé timang. Na uroe nyoe cupo lam gampông, gara-gara sidroe ureuëng tuha han jeuet geubaca Quran, ikheun lé ureuëng, "Hai ureuëng bangai tuha, buta huruf." Nah, hana nyan bék na peugah. Meunyoe hana jeuet baca Quran, ikheun buta huruf, tapi meunyoe hana jeuet baca Quran, han ikheun lé ureuëng buta huruf. Dah hana ikheun bangai. Na malée keu hana? Ai, keu bukti jeuet neukalon. Padum na le meulasah-meulasah. Malam Jumaat, malam Senin kadang-kadang bak balai pengajian. Geupeubeutôi gurée-gurée ayat seumayang, geupeurunoe cara kheun Fatihah. Padum na le manusia uroe nyoe bak jeuem nyan cupo meutuah ideuhoh bak jambo jaga. Bak jeuem meurunoe nyan cupo meutuah dideuhoh kadang-kadang bak keudè kupi. Seolah-olah hana beuban uroe nyoe nyang ditanggong, uroe akhirat aman, hana jeuet ata nyan hana masalah, hana jeuet ata nyan hana jeuet keu saboh peukara, seuhingga cupo meutuah ata nyang patôt neuyue malée lé Allah bila mana ata nyan hana jeuet teuh, uroe nyoe manusia ka hana lé dimalée. Nyoe ata nyang lôn peugah nyoe meurupakan teujadi peurgeseran nilai akhlak bak ureuëng Aceh, ureuëng Islam, nyoe cukup beubahaya. Lôn ulang lom sigoe teuk. Uroe nyoe mi meutuwah, teujadi peurgeseran nilai akhlak bak manusia, nyoe meurupakan musibah nyang luar biasa. Artinya, di saat manusia hana dimalée lé ata nyang payah tamalée, nyoe manusia gampang-gampang saja dipeubuet. Gampang-gampang saja ditinggai, ata neuyue itinggai, ata hana bi dipeubuet, hana seugan-seugan, bahkan jiteupeue lé ureuëng. Oh, meunyoe kon lagée kée peugah cupa meutuwah, dalam buleuen puasa mi meutuwah. Igob ijak u meulasah, jak seumayang jamaah dan sebagainya. Ladôm ureuëng bak jambo jaga geuduek, azan igeuniréng geuh hana geuseumayang. U paléh saboh sidroe geuh. Igob paléh bagi-bagi bacut ngon gob, igob kon saboh sidroe geuh geuuem paléh. Nyoe meunyoe kupeugah contoh ukeue gata teuk ba ku. Ka geupeugah, bah kupeugah biu. Ha, nyang keuneuk. Nyoe contoh manusia hana dimalée ata nyang payah tamalée, ka dimalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Pakon lôn peugah nyan? Nyoe kheueh fenomena nyang teujadi seuhingga agama minggat. Neu-eu teuk. Sidroe ureuëng cupa buet geuh geujak ék u keudroe geuh. Rumoh bintéh krong. 100 ribée, 80 ribée gaji tiep uroe. Haleue cupa puhan. Haleue. Dari ie reuôh geuh 100 ribée nyan haleue, haleue. Tapi na ureuëng kadang-kadang minder geuh gara-gara 100 ribée, minder dan malée geuh, meubak keudée kupi kadang-kadang han glah bak geupeugah haba. Pakon? Karena gobnyan merasa tersisih sabab gasien. Tapi ata haleue walaupun gasien. Walaupun bak lantara geugleng keutrah rumoh, tapi haleue, malée, malée geuh kadang-kadang ureuëng. Minder geuh. Aci keuneuk kalon contoh saboh teuk. Na ureuëng meusti peugét rumoh gampông lhée boh tingkat ipeugét. Ban saboh keucamatan iteupeue rumoh nyan ata péng sabu-sabu meuseue. Ha, na, nyoe ka kupeugah. Moto iwoe gampông, ipeudong moto ikeue keudai kupi, ijieb ie. Man saboh gampông iteupeue nyan péng sabu-sabu ibloe, peue jih iteupeue bandar narkoba jih. Duek bak keudai kupi raya jih peugah haba cupa meutuwah. Gob iteupeue jih bandar sabu-sabu, droe pih iteupeue bahwa gob ka iteupeue jih bandar sabu-sabu. Na malée, na meurasa minder dalam udeb? Hana. Khanduri mulod nyang meunumpok Teungku Imum lom, bak kée na saboh leumo. Nyan. Trok bak inong iladôm-ladôm tan malée. Nyan. Ladôm inong awaknyan cupa meutuwah macakap kupeugah. Watée pakék méuh kon bak jaroe mantong gleueng. Ha, hai, trok bak aki pakék. Nyan jak bak pesta gob peugah haba cupa meutuwah bak meuatô, anti buet PKK cupa. Anti buet PKK, hai tabab jih meutuwah peurumoh ureuëng kaya. Nyan bak peugah, nyoe kan, nyoe teuk nyoe beuet keudeh nyoe teuk. Ha. Nyoe teuk kan sabab iduek jamé hinoe dara barô teuk nyoe kan nyoe jih ideh jih sabab nyoe, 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 nyan, nyan, ha. Ha, nyoe teuk, ha, bu nyoe nyang ka meuasoe-soe hinoe nyoe ideh teuk. Malée dia tatai gob. Igob culak caloe bak dapu. Beukah punggong-punggong jih bak iyup apui. Nyan han. Teuh peugah haba mi bleuen hai, lagée Syahrini bak TV peugah haba. Ya. Ya. Neu-eu nyoe bukan na malée meulimong tan. Mi. Teuma bila mana neutanyong, pakon manusia uroe nyoe hana lé malée? Jawabannya mi gara-gara manusia uroe nyoe ka kureueng iman. Pakon teuma manusia uroe nyoe hana lé iman? Meunurot lôn mi manusia uroe nyoe gara-gara hana iéleumé. Pakon teuma hana iéleumé? Gara-gara hana beuet. Pakon hana beuet? Kareuna meunyoe tameucikot keu peukara beuet uroe nyoe bak ureuëng Aceh, le nyang meugamba lam ulée ureuëng Aceh, meunyoe tajak beuet, hana péng, hana gaji, hana masa depan. Tapi meunyoe tajak sikula na. Nyoe ibu-ibu, apak-apak, duek beuseungab, han meulanggeh malam nyoe kupeugah haba ngon droeneuh. Nyoe teuk bék salah, bék salah muphom. Apak-apak, ibu-ibu, eunteuk ka weueh até geuh kolong. Hana geuniet na iéleumé geutanyoe jameun mubacut. Cupo, lôn na kujak sikula mi, na kujak sikula tamat SMP lom, keubah ayue. Lôn kan bagaikan lupa, bukon, kacang lupa dari kulitnya, bukan. Teuma peue jeuet lôn sampaikan lagée nyoe. Bukan sekolahnya yang menjadi persoalan, bukan gurunya cupa meutuah yang kita perbincangkan. Tapi nyang jeuet keu persoalan uroe nyoe, maka jih lôn peugah lagée nyan. Le that ma uroe nyoe nyang jeuet puntông beuet aneuëk geuh gara-gara geupeutamong SMP. Na yah uroe nyoe gara-gara geupeutamong SMA aneuëk geuh jeuet geucabot beuet. Nyang jeuet keu persoalan, aneuëk nyang geupeupuntông beuet geupeutamong SMP, SMA, kadang-kadang bék lé tajak peugah Quran, Fatihah hana gét timang. Peue jeuet tapeugah lagée nyan? Le that ma yah uroe nyoe hana geujadikan keuseimbangan dalam peundidikan anak. Hana istilah ma uroe nyoe, yah uroe nyoe. Meunyoe jih ka SMP, Quran beujeuet. Meunyoe jih ka SMA, adak han jeuet kitab Arab, Jawa beuleupah. Nyoe hana ma uroe nyoe, yah uroe nyoe. Hana patéh jinoe. Hai, nan deungoe boh na ada kupeugah. Na beungéh ni. Pane jeuet beungéh. Ulang lom sigoe teuk, kureueng paih tanyoe. Meuseu tameucikot peukara beuet uroe nyoe bak ureuëng Aceh, le nyang meugamba lam ulée ureuëng Aceh, meunyoe tajak beuet hana péng, hana gaji, hana masa depan. Alias, watée tawoe tanyoe singoh dalam pesantren, hana rôh taho jupoi tanyoe lam gampông. Teuma kan ka lheueh neueu keudroe teungku-teungku lam gampông tu, pane na rôh taho. Watée geuduek bak-bak binéh meulasah meuseu meucupong meunan. Taho tarôh. Péng tan, sapeue tan, sabab watée beungoh lheueh geusôk bajée hana geutoho jak. Geusôk bajée putéh salah, coklat pih salah. Neuh, hana péng mi teungku. Nyang keujeuet ladôm teungku i gampông cupo mah cakap kupeugah, ata ka kupeugah. Meuseu geupakée kupiah itam lagée ulôn tuan, ladôm ka kuneng lagée boh tutui kupiah. Hana ngon-ngon to. Meuseu tacok kupiah teungku taba keudée Trienggadeng cupo meutuah kon, ilakée bloe lewat toko meuh. Hana péng teungku. Nyang keujeuet mi lôn goe-goe lôn jak bak droeneuh. Lôn peusan beuôk bak droeneuh jeuet. Nyoe lôn peugah haba peunteng beuôk. Pakon? Kareuna lôn sayang lôn keu droeneuh. Andai kata lôn hana sayang lôn keu droeneuh cupo, nyoe hana lôn peugah ata nyoe. Soe tuoh i droeneuh mi meutuwah, i rumoh neuh na aneuk dara neuh, saboh, nibak saboh ka na dua. Kadang-kadang ka jeuet neupeukawen, nyoe peunteng that neudeungoe haba lôn. Soe tuoh mi meutuwah troh linto barô, jak lakée meuseu aneuk dara droeneuh, "Teungku, nyan bék na bibi." Bék na jok-jok. Meunyoe teungku lakée bék na bibi, beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Deuk ai teungoh trok bak teungku. Hai, i droeneuh 20 thon neupeurara aneuk dara neuh bak sajan. Bék lé tapeugah itheun deuk eungkot masén hantai pajoh. Tapi trok bak teungku gohlom na saboh aneuk miet, kloi gara-gara pajoh keu masén. Bék na jok-jok teungoh tulah neuh. Nyoe mi, ilôn kupeugah kareuna sayang lôn, dan teungku laén hana geupeugah lagée lôn peugah. Nyoe, bék na jok-jok. Keu soe teuma teungku tabi, meunan neutanyong. Neujok hai mi meutuwah aneuk dara neuh keu aneuk muda nyang gron-gron hinoe gampông. Nyang gron-gron, nyang hana keureuja jih watée uroe. Nyoe, duek bak keudée kupi, weng-weng chip keudroe. Peubloe-peubloe seuketer keudroe keu aneuk miet. Watée malam, jak ba boh-boh 100 cupo meutuwah kon nyan, ubat-ubat mabök nyang keu ngon ni, geulantoe jieb ubat jamok. Keu awaknyan jok cupo. Awaknyan lai keudroe, santai keudroe cupo. Nyang pakék teuloe keuieng raya-raya game keucuali bak binéh pasi keunan cupo. Nyang keu awaknyan neujok. Hai, i droeneuh watée kupeugah hana patéh. 3 buleuen jak meuranto Malaysia cupo, saboh jié kirém péng keu ma keunoe. Peuke kiban jih buet awak nyoe ideh. Nyang keu awaknyan neujok upah jai péng jih. Hai, meunyoe keu awaknyan neupeukawen aneuk mi meutuwah mah cakap kupeugah bak droeneuh, watée woe seupôt bak droeneuh, ubé-bé raya ipo ban mato. Iwoe seupôt keudua bucut teuk. Iwoe seupôt nyang keulhée cupo meutuwah ka ngon RBT, ipeugah moto bak Dausmi dikeubah. Iwoe seupôt nyang keulimong ka lam seureukab ipak bak Kapolres. Rupanya jih awai agen sabu-sabu jih awai. Nyoe kusah, kusah. Bak droeneuh. Hai, keu awaknyan neujok cupo, keu awaknyan meunyoe peureulée seunang aneuëk, meunyoe peureulée bék kuneng ukée aneuëk ijak u blang beuneupatéh droe kupeugah, keu awaknyan neujok. Hai, meunyoe keu awaknyan neupeukawen aneuëk, mi meutuwah nyoe ata ka kupeugah, bah kupeugah keudeh bacut. Rumoh-rumoh tanyoe item bantu peugöt, nyan meulintée nyoe. Meunyoe tapeukawen aneuëk deungon teungku nyan hana peue neuharab, seng-seng tuha lakée keu gobnyan. Peugöt WC biôh teuk hana tutôp lom. Nyan keu awaknyan neujok, keu teungku bék cupo, bék na jok-jok. Singoh teulah neuh. Peue jeuet kupeugah lagée nyan? Hai sabab ma pih lawét nyoe mi ma contoh geu bak sinetron. Bak sinetron. Lagée nyang ka-ka. Lesti, Lesti. Keumong jumoh-jumoh ipoh laga. Hana jeuet keu masalah cupo. Nyang penting na beulanja. Cok lieh, cok lieh. Kon meukupeugah, kon meukupeugah. Ladôm meunyoe ma lawét nyoe ikée kutoh. Meusui geuniréng rumoh, ha, troh meusui calon linto barô atawa linto barô. Na moto meusui meulintée gob. I gobnyan meunyoe hana moto meusui meulintée, susah geukon lé keudeh. Sang-sang keu aneuëk tunu geupuih hai teuoh boh li. Puih hai teuoh sôk bajée. Nyan ma lawét nyoe. Oh, ata lôn peugah hana meusti beuna hinoe barô neupatéh cupo. Ta-eu bak gob. Ta-eu bak gob. I gobnyan donya lam ulée geuh. Keu akhirat hom mih. Peubuet meulintée geuh hom mih. Kuyai peubuet, peubuet keudeh. Nyoe watée tapeugah lé geutanyoe na ureuëng kheun lam keulawan. Meunyoe tapeugah haba bak kota-kota na ureuëng kheun, i teungku bak ceurak haba kon lé. Peugah model nyoe, peugah meunoe, peugah meudeh, nyan ladôm teungku watée geukalon dara barô, jeuet nyoe, jeuet jéh le that model. Peue geupeugah ék geuh. Nyan ladôm meunan geukheun keu keunoe teungku. Mi, hai, ho, nan deungoe mantong. Ilôn tuan malam nyoe mi meunyoe tameucikot keu dara barô. Hana meucéh lôn tuan dara barô. Asai ka meunafah mantong ka jeuet. Ya. Hai. Nyoe lôn peugah haba peunteng, beu, deungoe. Nyoe peunteng lôn peugah.